Mông anai mơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hmâo tlâo čô ayŏng adơi kơ mơi anai mơguah anai lĕ jing lơ 17. Kiăng ruă ruê ki lơ 17. Jing hrơi anai jing mơguah anai lĕ 6 mông. Kơ ană ƀuôn sang mơi mơthưr tlâo čô ayŏng adơi kơ mơi anai. Anŭn yơh kâo kiăng tơña ih biă dơi ah, kơ tơlơi anai lĕ tơ ih ƀuh ană tring ƀuôn sang ta lĕ hiư̆m pă lĕ ñu pơtă rĭm ñu kơ tơlơi đaŏ lĕ wơ̆t kơ ƀuôn sang kơnuk kơna ngă lĕ. Kâo bơni mơ̆n, dua kơ hĭ jing bơni, kâo bơni mơ̆n, bơni lu, jing tah mơ̆ng tŏk rah, tŏk mơ̆ng gah ia hla mơi, sa hla mơi. Tŏk lĕ kơ čang lĕ đaŏ ih. Kâo ruai kơ ƀing čơđai mơi tŏk. Ƀing čơđai anai, anai, anai. Ƀing čơđai anai, hơi lĕ, bruă lŏn čar ta sa rơtê ñu kaih jŏng, jing ƀu yua ta ană mơnuih ta anai, abih ană mơi anai, ană mơi prŏng, djŭp sơkê sŏ hơi. Abih luă ŏk ană klei pơmĭn ñu abih ƀu thâo hmâo klei pơmĭn ta. Hă lĕ kơ kông ngăn ñu mai ñu. Ƀă anai, tơlơi djai anai. Yua anŭn anai abih bang bruă, tơlơi arăng ngă kơ ta anŭn tui ta thâo anŭn mơneč Yuan anai anŭn. Ñu ƀu brơi kơ ta thâo hluh anai, dah ñu taih ta anai, taih ƀơi akŏ mơ̆n yơh. Pah ƀơi mơta. Ñu kiăng ta hưt. Hơnai ñu ƀu dưi ngă ta amĭ ama, ƀu dưi ngă ta ayŏng adơi ta dŏ taih laih. Lĕ ñu ngă, ñu ngă ană čô kơnung čuai plei pla yơh. Ƀu djơ̆ ih đaŏ ôh ñu ngă tơ ah. Wơ̆t ƀing tơlơi ană Jrai ta anai ñu ngă yơh. Yua anŭn lĕ ƀing ană ƀuôn sang ta kiăng ñu ƀuh klă kơ tơlơi anai ƀing amĭ ama ñu đah hlơi mă bruă kơnuk kơna Yuan anai. Ngă công an, đah ngă an ninh, đah ngă bí mật anai, brơi ñu ƀuh sem lăng kơ tơlơi anai ñu ƀuh yơh. Anŭn ñu kiăng tiêu diệt diệt chủng tăm yơh ñu ngă. Samơ̆ tơlơi anai lĕ kơnơ̆ng ñu pô, ñu pơtlaih ñu pô dơi. Ta kơnơ̆ng pơhiăp tơlơi anai đôč ta kơ hmâo hrăm ar, lĕ tăm ĭt. Ƀơi arăng, kơnơ̆ng mă bruă arăng tui duah sem ta kơ tơlơi anai. Tui anŭn kơ ƀuh. Tơdah ƀing ñu ƀu thâo plih ôh lĕ ƀu hmâo phara ñu kơnơ̆ng djai pơ lah. Tui anŭn yơh, ta ƀu thâo lĕ tơ ñu dơ̆ng ta. Tơlơi dưi ƀing ñu lĕ. Hrơi răm brơi blan năm dih arăng lĕ krŭ wĕ, đuaĭ wĕ, tơlơi pih ƀơ̆ng wĕ, năm dŏ hơdip hăng Yuan ôh, kiăng hơdip hăng Yuan anŭn lah. Đa dŏ mô̆ Yuan, đa dŏ rơkơi Yuan dơ̆ng ta. Sĭt thâo jing. Anŭn lah. Anŭn kơ ƀuh dih ah. Kâo tơña, kâo pơpă hai, kâo tơña, tơ hơbôh ƀuh anai dơ̆ng. Kâo kah hluh, kâo kah hluh, kâo ƀuh anai dơ̆ng. Mơ̆ng tơlơi anŭn tui gah Tin Lành tui, anŭn gah anŭn Tin Lành Cộng sản Việt Nam anŭn, tơlơi. Hiư̆m pă anai, ñu anŭn, brư̆ rai brư̆ ƀă hŏk, brư̆ rai brư̆ ƀă hŏk, jun suang hmâo, jơnum hmâo, jun suang hmâo, jơnum hmâo. Hiư̆m pă ñu jing sa rơtê anŭn tơña anŭn. Anŭn, Hội Thánh Tin Lành Thuần Túy, ƀu djơ̆ ta mưč kơ ñu ôh, kiăng tơ hơdră, ih lăng pơhiăp Ơi Adai ih thâo mơ̆n. Tơlơi đaŏ ƀơi kơnuk kơna tŭ yua, tơlơi đaŏ lŏn ala, ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai sĭt ôh. Tơlơi đaŏ ƀơi ta pơrmut anai, tơlơi đaŏ ƀơi ta kiăng mă anai, tơlơi đaŏ ƀơi ta čăm piêng anai. Tơlơi đaŏ anŭn kơ đaŏ Ơi Adai. Lŏn ala pơrmut, laih dơ̆ng Ơi Adai bơni. Lŏn ala bơni Ơi Adai pơrmut. Yua anŭn wơ̆t ih wơ̆t kâo hơnai ih thâo, ih lăng mă phim cuộc đời Chúa Giêsu. Ih lăng rơnŭk đưm dih anŭn Khua Yêsu trŭn ala ñu hmâo sang jơnum mơ̆ hă? Kâo tơña ih hmâo mơ̆, thâo hmâo kơ lĕ. Hmâo. Laih dơ̆ng ñu đuaĭ hyu mơ̆ng čư̆, dŏ mơ̆ng čan đôč yơh, ană plei pla kơmpŭ ñu đuaĭ, plei dih, đuaĭ plei anai, djăp anih ñu đuaĭ. Samơ̆ hiư̆m pă, kơnuk kơna Yuan ñu lợi dụng kơ ană ƀuôn sang ñu lĕ đaŏ kơ mŭt kơ mơi wĕ mơi blơi rai ngê ñu lĕ. Laih dơ̆ng sang jơnum anai, prăk blan ƀơ̆ng hmâo anai. Anŭn ñu lĕ. Anŭn ană ƀuôn sang ta anai lĕ luh pih yơh. Anŭn Ơi Adai ñu lĕ anai, lu mơnuih kơ iâu ƀiă mơnuih kơ ruah. Anai hlơi lĕ. Ƀiă mơnuih đôč đuaĭ čar arăng tơ. Ƀing dŏ đuaĭ čar arăng dŏ hơdip anai, thâo krŭ lŏn čar anai, thâo khăp kơ ƀuôn sang anai. Pơ ƀing dŏ mơ̆ng lăm anŭn kơnơ̆ng kơ djai lah, khă dah ñu mục sư tŭ. Khă dah ñu tŭ pô prŏng tŭ, ăt lĕ pih yơh. Anŭn kơ ƀuh dih. Tui anŭn lah. Kâo tơña ih tơ hiư̆m pă mơ̆ng kring ih tơ, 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 tơ kring mơi mĭn. Kâo tơña kơ tơ anŭn lĕ. Ôkê. Tui kâo ƀuh kring mơi lĕ jing lơ 14 tăm dih. Hmâo ñu iâu mơ̆ng Hội Thánh Tin Lành, ñu iâu kơt anŭn, Đức Chúa Trời Toàn Năng. Ơi Adai prŏng hloh kơ abih bang ñu lĕ ñu hmâo mơnuih mơ̆ng Trung Quốc ñu hyu truyền giảng truh mơ̆ng huyện Phú Thiện anŭn. Hmâo 100 čô kơ mơnuih. Ƀing đah bơnai sŏn tăm yơh. Yôm plư. Yôm plư lĕ kiăng mŭt lĕ đaŏ anai, yôm plư ñu ƀu djơ̆ ñu ngă kông lian riêng kơ mơnuih ană čri pê, wơ̆t Yuan ñu ngă kông lian pih yơh. Yua anŭn wơ̆t kơ dŏng ủng hộ ƀing công an kiaŏ tui mơ̆, kiaŏ tui wê tơ ñu anŭn. Hội Đăng Hil, jing ñu ủng hộ dŏng kiaŏ pô pô brơi kơ ƀing anŭn. Tơlơi đaŏ anŭn, tơlơi đaŏ mơ̆ng Trung Quốc. Phun ñu, ih ƀuh yơh. Mŭt Hàn Quốc hă? Trung Quốc, ƀu djơ̆ Hàn Quốc, Trung Quốc lah. Trung Quốc. Tơlơi đaŏ Trung Quốc ñu iâu anŭn, Đức Chúa Trời toàn năng anŭn. Anai ñu ngă kơ lian djăp plơi tăm hĕ anai. Yôm plư tăm yơh. Hlơi mŭt tơlơi đaŏ gah ñu anai ñu ƀơ̆ng prăk blan ñu anai. Tui anŭn. Samơ̆ ană ƀôn sang ta ka ƀu thâo ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, lu mơ̆ dŏ đing samơ̆ lĕ ƀiă kơ mlĕ hĭ, pih pang tơ ñu mơsĕ, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam ƀing ñu mơsĕ đôč, ƀu hmâo pha đe ôh. Ñu đaŏ kơ kơnuk kơna đôč, ñu hmâo đaŏ Ơi Adai, ñu lĕ đảng trên hết ñu lĕ. Tui anŭn lah. Anŭn kâo ƀuh tơlơi ră anai ană ƀôn sang ta ƀu hmâo hơčâo rô kơ tơlơi tui tlaih mơ̆ng tơngai tơkai tơngan Yuan ôh, kơkuh kơ rup trah sel. Khă dah ñu lĕ đaŏ tơ kơ, khă dah ih ƀuh ñu anŭn tơ ƀuh săn ăt ƀu dưi, yua hơget lĕ ƀu dưi. Kơ ñu mŭt tơkai tơngan hăng Yuan lĕ, Yuan lĕ ñu ƀu thâo rơkman Ơi Adai ôh. Yuan kơnơ̆ng kơ pô rup trah ñu. Tui anŭn lah. Hiư̆m pă lĕ, hiư̆m pă anŭn ih čang lĕ, anŭn hla tui anŭn lĕ, hiư̆m pă ih čang lĕ hla tui anŭn lĕ. Kâo lĕ anŭn hă? Kâo lĕ ñu, kâo thâo xác nhận tơ ñu lĕ ñu đaŏ rup trah anŭn hlâo dih kâo chia sẻ mơ̆ kơ Facebook ƀôdah YouTube kâo brơi mơ̆n. Ƀing ñu anŭn đaŏ pơ sang tui anŭn ih hăng kâo đôč, samơ̆ akŏ ta mục sư ta lĕ hơplian hơwăt nao pơ Hà Nội. Anai kơkuh rup trah pơdih, pơdih phŭn ñu. Yua phŭn akha ñu tơbiă mơ̆ng Hà Nội anai yơh pơtrŭn kơ ană tơlơi đaŏ. Hă anai ta hmâo Hội Thánh ñu iâu anŭn, tơlơi Hội Thánh kiă kriê ta pô ôh, brơi Yuan čô kiă kriê ta kơna, hă anai lĕ ană ƀôn sang kơnơ̆ng mŭt sang arăng đôč sang ñu pô hmâo ôh. Yua anŭn ta dŏ ngă hlŭn ră anai. Hiư̆m pă ta anai dơ̆ng lĕ. Hrup tơlơi mơ̆ng hră Ơi Adai ñu lĕ anŭn sa hrơi tơi hŭt ring jăm anŭn, Yêsu ñu trŭn anŭn ñu lĕ lu Krist đơr anŭn lĕ. Anŭn anai ta hă anai tăm yơh. Ƀu djơ̆ arăng anŭn tah. Hă anai tiên tri ya anai, antichrist ya anai. Truyền giảng ya anai, ƀlŏr pih pang. Hă anai arăng lợi dụng boh hiăp Ơi Adai sel đôč. Công an hă ñu hrăm boh hiăp Ơi Adai mơ̆n. Ñu hrăm djơ̆ mơ̆ ñu kơmpŭ Ơi Adai, hmâo ñu hrăm boh hiăp Ơi Adai ñu kiăng blah ƀing ană čô Ơi Adai mơ̆n. Ih ƀuh Yuan ñu lĕ mơ̆n, muốn vào hang, muốn bắt cọp, phải vào hang cọp anai ñu lĕ anai yơh. Ñu kiăng mă ta, ñu khŏm hrăm boh hiăp Ơi Adai mơ̆n ñu thâo mă ih. Tơdah ñu hmâo hrăm tơlơi boh hiăp ih anŭn ñu ƀu thâo mă ôh. Anŭn lah. Anŭn yơh. Djơ̆ mơ̆ Ơi Adai ñu yơh. Yêsu ñu trŭn Krist ƀlŏr, trŭn rai hlâo lu anai. Bung bang Krist ƀlŏr rai anŭn kah ñu tơdơi. Kơsĭt tơdơi. Ih lăng rơnŭk đưm dih ƀuh mơ̆, rơnŭk čar Rôm hlâo dih ƀuh mơ̆. Ñu lĕ tơkơn kơ Yang Mêsi anai yơh. Samơ̆ Khua Yêsu trŭn ƀơi lŏn ñu ƀu thâo. Ta anai kar kaĭ mơ̆n. Hă anai lu ayŏng adơi ta lĕ anai. Ñu lĕ ƀuh ta đaŏ Ơi Adai ta anăm mă tơlơi soh arăng ôh ñu lĕ. Ta ƀu brơi mă tơlơi soh arăng ôh, arăng mă tơlơi soh ta. Ta kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai dah kơ̆t anŭn ta iâu lĕ Ơi Adai lu bĕ, ñu thâo plih, anŭn ñu lĕ. Ƀu tơdah ih lĕ ñu ƀu kiăng mă tơlơi soh, ƀu kiăng ngă đĭ čar ôh, ih kơnơ̆ng iâu lĕ đôč anŭn hiư̆m pă lĕ. Hơget arăng lŏn ala arăng dưm tòa án lĕ. Anŭn yơh. Lŏn ala arăng dưm pô sang phat kơđi, pô khua wai lăng. Pơ lŏn ala arăng mă mrô sa lĕ ih kơnang Ơi Adai, kơnang tơlơi pơmĭn, lĕ kơnang hăng kơ brơi Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi. Pơ ih kơnang Ơi Adai, ih đaŏ, iâu lĕ klŏm ban, iâu lĕ klŏm ban lŏn ih arăng mă hmua ih arăng mă mơ̆n ană bơnai ih arăng mă čăm, ayŏng adơi arăng mă krư̆, anŭn hiư̆m pă ih dŏ iâu lĕ anŭn tui mă, ih ƀu hmâo mơdah. Sa ih ƀuh yơh, nhân chứng hă anai, bằng nhân chứng sống ta ƀuh čar Israel lĕ. Čar Palestine. Israel tăm kơ phŭn tơlơi đaŏ. Yua kơ Palestine anŭn pơnah kơ khŏm blah kơ lĕ mơ̆n lah, djơ̆ mơ̆ ñu dŏ iâu lĕ. Hmâo ôh. Wơ̆t ană dăm ană dra kơ ƀing anŭn pơnah yơh, anŭn pơdŏng kơ lĕ yơh. Yua arăng či blah čar kơ lĕ. Pơ ta lĕ mơnuih ƀun ƀin, mơnuih ta lĕ ană čô Ơi Adai lĕ anŭn ta đaŏ lĕ ta ƀu thâo kơnăn ôh, ta lĕ ƀuh ta ƀu dưi ngă bruă đĭ čar. Pơ anŭn kơ̆t kiăng arăng kơna boh phao kơ̆t ngă. Arăng pơkiăng lŏn sang pơ lah. Ih kơna phao anai ih khŏm pơkiăng lŏn ala. Pơ ih lĕ ôh kơ ta đaŏ ta ƀu kiăng kơna boh phao anai dih anŭn. Pơ hiư̆m pă tŭ yua tơlơi đaŏ anŭn. Yơh. Anŭn ta ƀuh kơ đah đong kơ tơlơi anŭn. Anai dơi kâo tơña ih dơ̆ng. Pơ hiư̆m pă lĕ ih ƀuh kơ krong pa ih dih anŭn plei ih anŭn hiư̆m pă lĕ. Krong pa. Tơlơi kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi, tơ mơ̆n ƀôn sang. Tơlơi ƀuh yơh, tơlơi đaŏ mơ̆ng đưm đă đah hlâo. Ta đuaĭ čơlah čơlap, đuaĭ čar anai čar adih, ta ƀuh abih yơh ih. Ta yơh, tơl ƀuh ta ta yơh. Anŭn tơlơi ta đuaĭ anŭn. Ƀuh yơh tơlơi yơh ayŏng mă plei anŭn. Ƀuh ană ƀing tơdet anŭn, lĕ ngă sơkai ngă anti. Anai mơ̆ng đưm đă đah hlâo kơ mơ̆n tơlơi đaŏ ñu lĕ anai. Ñu lĕ thơi hrơi ñu lĕ Yang Yêsu lŏ trŭn hrơi ñu lĕ Krist ya trŭn hrơi lŏ. Laih anŭn abih bang ană pơtăm anai ƀơi lŏn ala anai, tơdet ƀu huĭ kơ anai, čơđai ƀu huĭ kơ amĭ ama. Ƀơi anŭn mơ̆ met wa khua mơtuan tâo anŭn hŏ. Anai ñu laih anŭn tơdet ƀu huĭ kơ anai, čơđai ƀu huĭ kơ amĭ ama. Hĭ anai. Kơ tơlơi rŭng truh anai tơlơi. Anăk mơgŏ amĭ ama sĭ hma, sĭ hma rŭt tơkuai. Mơ̆ hil dih anŭn tơlơi jrăm arăng đĭ mơnơ̆m pĕ. Ƀu huĭ kơ amĭ ama anŭn, ƀu huĭ kơ anai anŭn. Ƀu ƀing đaŏ dơ̆ng, tơlơi Krist ya truh anai ƀlŏr. Ƀing đaŏ ƀlŏr dơ̆ng. Anai tơlơi abih bang ta ƀuh anŭn. Tơlơi đaŏ ñu lĕ, pơjŏh jŏng lĕ anŭn. Lu pô iâu anăn Khua Yang samơ̆ ƀĕ mơ̆ pô đuaĭ rai pơ kâo. Pô ƀing kơ thâo hluh đuaĭ anai yơh kơ ƀing kơ thâo hluh. Pô ƀing kơ thâo hluh anŭn lĕ, mơ̆ lĕ anai lŏn mơak, lĕ anai lŏn prŏng, lĕ anai lŏn arăng brơi prŏng. Anŭn. Tơlơi anŭn kơ lŏn prŏng yơh, ta ƀuh abih bang ta thâo ƀuh yơh. Anŭn yơh. Mơ̆ mơ̆n ană plơi pla ƀôn sang mơnuih kâo ƀuh lŏn tơpơngư dih ñu lĕ. Lĕ lui wơ̆t arăng ngă ta kret ta. Lui wơ̆t arăng ngă ta kret yơh ta. Pơ anai tơlơi abih bang mơ̆ tơlơi đaŏ Ơi Adai. Ơ Ơi Adai. Kâo tơ̆ng kâo mĭn kâo ƀuh anŭn ta Ơi Adai hrih jing brơi lŏn ala. Tơlơi ta đih mă mơtông anŭn mơ̆, brơi Ơi Adai plĕ tơnŭn soi ta tơmơ̆. Yua čar Israel jŏng brơi mơ̆ anai. Arăng mơ̆ Ơi Adai arăng, ê lĕ Ơi Adai arăng nao hlâo arăng. Arăng ngă hlâo arăng. Anŭn Ơi Adai arăng, Ơi Adai, Ơi Adai hơdip anŭn. Pơ Ơi Adai djai. Pơ mơtô yua ta anai. Đaŏ kơ Ơi Adai, tơm arăng mă hĭ ta, arăng krư̆ hĭ ta, arăng čăm pơdjai hĭ ta. Ê lĕ Ơi Adai, ê lĕ Ơi Adai, Ơi Adai ƀu hmư̆. Ơi Adai, ê lĕ Ơi Adai, Ơi Adai ƀu hmư̆ lah. Pơ arăng mă, arăng mă ta lĕ, arăng mă ta lĕ, arăng pơdjai ta lĕ, ê lĕ ơ Ơi Adai. Hiư̆m ta hiư̆m kiăng ih djru kơ đah. Anai ñu lĕ, tơlơi đaŏ anai brơi tơlơi thâo. Anŭn kâo ƀuh. Tlih tlian anai ană plơi pla anai ƀôn sang lu, yua tơlơi ƀôn sang hlơi ƀu đaŏ lĕ. Hlơi ƀu đaŏ ƀu čar lĕ lŏn tơpơngư tih lah. Anŭn yơh. Samơ̆ đa lĕ lŏn anai, đa lĕ lŏn anŭn, tlih yơh, rơngot mơ̆n. Yua tơlơi ta lĕ anŭn ta kăn, ta ƀu hmâo tơlơi dưi lơi mơ̆n. Samơ̆ ta lĕ anŭn čang kơ abih bang lĕ. Lu pô djă hră hiăp samơ̆ ƀĕ mơ̆ pô thâo. Anŭn lĕ rơngot kơ ană plơi pla. Yơh, yơh. Pô dua tlâo dơ̆ng. Đa ƀôn sang ta. Anai ñu lĕ anai, đaŏ anai arăng krư̆, đaŏ anai arăng čăm, đaŏ anai arăng piêng. Pô ƀing ƀu đaŏ đa arăng sĭ ƀu răp sơôt tih đa. Đa arăng sĭ ƀu kŏm čê đa. Đa mơnê, kơ mơnê yơh sĭ. Ƀing ƀu đaŏ ƀu arăng sĭ. Ƀing ƀu đaŏ, ƀu đaŏ ƀu arăng dŏng arăng pơdjai. Anai kâo lĕ tlih yơh, ană plơi pla anai ƀôn sang ta anai ta anai. Ta lĕ ƀu siu suan ta ƀu ƀi rai hĭ. Pơdjai. Pô tăm brơi tăm tih ƀuh lĕ arăng sĭ ƀu kŏm čê ta hĭ. Pô mrâo tăm tih tăm pă čô arăng pơdjai čăm ƀu răp sơôt hĭ. Ƀuh abih yơh. Dua čar anai, čar adih, đa nao ngă bruă Yuan čar anai, čar, lung tung lung tang, čơlah čơlah abih laih. Anai, tơlơi yơh lĕ ta mơtô, yơh tơm sâo, arăng truh yơh hruh mơ̆ rŭng abih. Rŭng abih, ƀuh. Rơngot mơ̆n. Tơlơi lĕ anai, ta kăn pơthâo mơkra lơi, thâo mjing lơi, samơ̆ Ơi Adai mơ̆ ñu thâo mơkra, thâo mjing, thâo pơđing, thâo pơdjŏ. Ta kăn pơthâo lĕ lơi mơ̆n. Tơlơi rŭng truh. Anai tơlơi đaŏ, ăt rơkai mơ̆n. Tơlơi anai, ñu lĕ tơlơi đaŏ lĕ mơtlaih mơta pô ñu lĕ. Tơlơi đaŏ anai thâo tui pơ arăng lĕ, thâo ƀuh pơ arăng lĕ, yơh mơtô, yơh lu lu, yơh ayŏng adơi čŏt lĕ, abih bang ayŏng adơi tăm brui. Lĕ pô soi pô anŭn trơi lĕ. Lĕ pô lĕ, pô anŭn ƀu huă mơ̆ čang kơ trơi tơm anai kơ tơmô tơm trơi lĕ. Dŏ tơm hĭ čĕ tŭ mơ̆ kơ. Ƀu huă soi anŭn. Kar kaĭ mơ̆ kơ. Kar kaĭ mơ̆ kơ. Anŭn lĕ, anai ăt tơlơi đaŏ ăt rơkai mơ̆ kơ. Đaŏ samơ̆ ƀu ngă anŭn, ê lĕ Ơi Adai, tơm ƀu nao ƀu ngă ôh. Anai kơ thâo ƀuh, anai kơ thâo. Anŭn lĕ, ta ê lĕ Ơi Adai ta nao yơh. Anŭn kơ ñu ƀuh, anŭn kơ ñu jing. Anŭn đaŏ Ơi Adai. Anai abih bang bruă kâo tui kâo ƀuh anŭn. Hră kâo ƀu thâo, ƀu thâo mơdŏk, tơdah lĕ arăng dah phim kâo ƀuh mơ̆ či Samsôn. Arăng hô hlơi mơta ñu, ƀu hlơi mơta ñu. Tơ ñu mơta ñu mơmŏt ñu nao tơlơi. Ñu tơgŭ ngă mơ̆ lĕ ñu lĕ, ơ, Ơi Adai brơi tơlơi kơtang, brơi tơlơi khĭn kâo. Ê lĕ ñu nao anai ngă tui kơ lĕ. Arăng tŭk čăp tŭk krư̆ anai ñu anŭn. Ñu ƀơi kâo, ƀơi kâo anŭn tui mơ̆. Anŭn tŭk pơmĭn. Rơkâo mơ̆ ngă, ngă mơ̆. Rơkâo anŭn kơ tơgŭ ngă yơh. Ƀu mơ̆ lĕ mơta kơ. Samơ̆ ñu rơkâo Ơi Adai anai ngă, Ơi Adai brơi dơ̆ng tơlơi kơtang. Tơgŭ đĭ. Tơgŭ đĭ anai ñu ngă. Ñu tơlơi yơh. Kơ mơ̆ anŭn. Anai ê lĕ Ơi Adai ƀu mơ̆ tơgŭ mơ̆. Čang kơ hơdip anai tơmâo lĕ. Lah. Kơ tui anŭn kơ ƀuh rơngot mơ̆n, kơ anŭn plơi pla ƀôn sang ta. Anai lĕ anŭn yơh tơlơi pơhiăp kơ đe yơh. Ta lĕ hăng tơlơi kơ găl tơ. Mrô tơlơi lĕ tơdah ñu hmư̆, tơdah ñu pơñen, yua ñu ƀing ñu đaŏ sui hơnai ih thâo mơ̆. Lu mơnuih kah kring, să Ia Hla dih, kah plơi Hra dih, kar kaĭ mơ̆, kah čư̆ Se. Hơnai ñu plư ƀing khua plơi sui anai. Ƀing pô mục sư anai, tha čang yang ñu plư abih yơh. Hơnai gơ̆t lĕ. Ñu plư anŭn kơ tơlơi prăk. Yua dah hăng ană mơnuih ta ih ƀuh. Čing ană čô Ơi Adai ding kơna tơña. Ñu lĕ pă plơi hiam anai yơh, teo Khua Yêsu. Yua mơ̆ Khua Yêsu ñu lĕ pơ čư̆ ƀôdah pơ ia ƀôdah pơ ngŏ pơ yŭ. Ơi Adai lĕ yơh anŭn plơi hiam tŭng pran jua ta lah ñu lĕ. Pran jua ta jơhul kơ ta tui nao. Sa. Dua dơ̆ng. Ding kơna ñu mơ̆ tơña. Ơ anai ñu lĕ. Ih pơtô brơi ama. Ƀơi ama. Ƀơi ama lĕ ñu lĕ. Yua Ama, yua kơ Yêsu ñu iâu Ama mơ̆n. Anai ñu lĕ Ama dŏ tăm, kâo dŏ tăm, Ama. Ñu lĕ ƀơi Ama lĕ. Yua anŭn ñu lĕ ih ƀing ih ƀuh kâo mơsĕ ƀing ih ƀuh Ama mơ̆n. Yua hơget ñu kiăng lĕ tơ anŭn. Yua rup Ơi Adai. Ñu mă rup ană, ñu mă rup ñu mơ̆n. Mơ̆n anai yơh. Tơlơi pơtlaih ta kơdih anŭn ta lĕ mơnuih dang mơnuih lah. Ƀu djơ̆ Ơi Adai dŏ mơ̆ng anai trŭn ŏng đuaĭ ƀăng mơ̆ng anai kâo pia đuaĭ mơ̆ng ôh. Tơlơi pơtlaih anŭn tui ih hăng kâo mơ̆n tui anŭn. Mơ̆n tui ñu Ơi Adai dŏ mbĭt laih, mơ̆n tui abih bang ayŏng adơi ta, ta pơhiăp anai rai, ƀôdah ruă ruai bruă anai ta dưi ngă, bruă anai ta ƀu dưi ngă. Kơ Ơi Adai ƀă hlâo laih anŭn. Djơ̆ ôh Ơi Adai mơ̆ng ngŏ tăm rai anŭn tlâo gih anai bruă anai, ƀu djơ̆ ôh gih nao lĕ anai hmâo ôh lah. Čer yang rai mơ̆n dah dŏ. Pơpar dih, ƀu djơ̆ mơ̆ anŭn. Rơnŭk đưm dih ñu iâu thầy anai, thầy ân điển. Thầy luật pháp ñu pha mơ̆n, thầy ân điển ñu pha mơ̆n, thầy ân điển kơt. Thầy ân điển anŭn ta anai yơh. Hăng tơlơi khăp pap. Mơnuih, dang mơnuih. Anai yơh. Pơ rơnŭk đưm dih lah, rơnŭk đưm dih lah, rơnŭk thầy luật pháp anŭn, rơnŭk luật pháp, rơnŭk Môis. Hlơi soh anŭn Ơi Adai tăm yơh prai. Thầy Môis lah thầy dŏ ngă yang. Hlơi Arôn, anŭn yang hlơi ngă yang ih thâo Arôn. Yua anŭn anai thầy rơnŭk đưm dih. Anŭn tơlơi thâo ñu iâu Arôn hăng Môis anai, ih ƀuh yơh. Arôn hăng Môis anai lĕ, Môis lĕ jing ñu gah quân sự. Arôn anai gah či anŭn, ñu iâu gah dân sự. Dân sự tức là gah ană plơi. Ană plơi, dân sự. Quân sự lĕ gah Môis. Môis pơtlaih ană ƀôn sang mơ̆ng čar Êjiptô anai yơh. Brơi ta thâo anŭn. Ta thâo anŭn năm bơngăt hmâo, bơngăt arăng lĕ, dưi ngă đĭ čar anai dih bruă arăng. Pô ñu hrăm jrôk yơh, khă dah ñu hrăm đại học, ta hrăm thần học anai dih tơ mơ̆. Ñu hiăp, ñu kăn ñu ƀu thâo pơñen, ƀu hiăp Ơi Adai anŭn. Ƀu hiăp Ơi Adai anŭn mơ̆. Pơdjai ñu lah. Anŭn ta đaŏ Ơi Adai khŏm thâo pơñen lu abih bang bruă. Mơ̆ng pă phŭn akha ta tơbiă. Tơlơi ơi yă ta hlơi. Ih thâo mơ̆ či ơi Abraham yơh. Tơlơi đaŏ lĕ khŏm mơ̆t tơlơi lông lăng, khŏm gleh lah. Khŏm gleh hă? Ih lăng Abraham, ha čô ană Isak đôč yơh. Hiư̆m pă Ơi Adai, anai ană kâo mơ̆ ruai kâo ruai lŏk lĕ tŏ, brơi ta thâo klă. Ih ƀuh ană mơnuih ră, Ơi Adai thâo yơh kâo, anŭn ñu lĕ. Ơi Adai thâo lĕ arăng mă lŏn ta. Ta iâu lĕ Ơi Adai wĕ, Ơi Adai brơi mơ̆n. Ơi Adai ka thâo ôh lah. Ka thâo. Ơi Adai khŏm ih pơdah bruă ih mơ̆n. Tui Abraham hăng Ơi Adai ih thâo. Ơi Adai lông lăng pran jua Abraham. Hiư̆m pă, ñu khăp mơ̆ kơ Ơi Adai hă? Anŭn yơh. Ƀôdah ñu mă, ñu ană Isak anŭn, hăng Sara anŭn lĕ, Ơi Adai mơ̆ brơi. Kơnơ̆ng ha čô Isak đôč. Hiư̆m pă ha čô ană anŭn hiư̆m pă, djơ̆ ñu pơdah brơi, anŭn, Abraham, ih pơyơr wĕ ană ih kơ kâo. Abraham tui yơh, pia anŭn pơčư̆ anăm yơh, kiăng tlŏ pơdjai. Mơ̆ng anŭn ñu kă ƀơi djuh kơ anŭn hiư̆m pă, ñu suă thŏng, Ơi Adai tah hĭ lĕ hĭ tơngan, thŏng tơngan. Ñu lĕ, ling, anŭn, kiăng mă, kiăng tăm yơh Abraham, Ơi Adai. Kâo thâo ih khăp kâo sĭt yơh. Anŭn lah, ană mơnuih ta anai kar kaĭ mơ̆ ih pơdah bruă ngă kah, ñu iâu đức tin hành động kah, ñu thâo ih khăp. Tui kâo dŏ ayŏng adơi ta anai lah, kâo ƀah đôč kâo lĕ kâo khăp mă ih dơi. Samơ̆ pran jua kâo kơ ƀu khăp kơ kar kaĭ mơ̆ kơ anŭn. Anŭn lah. Mă ơi, mă, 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 mă. Lah, mơ̆ng lah khăp lah ngă anŭn mă, ngă anŭn tăm yơh, anŭn ñu iâu khăp yơh. Lu mơnuih ƀlŏr, lŏn ala anai ƀlŏr ñu pô đôč tĕ. Anŭn anai bơni ih lu dêh, tơlơi ruă ruai tlâo ayŏng adơi anŭn abih mông laih, hmâo mơnit mông mơđung dơ̆ng hă. Ôkê, bye.